Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra óskaði liðsinnis þýskra stjórnvalda í máli Hauks Hilmarssonar þegar hún hitti Angelu Merkel kanslara í dag. Tyrknesk stjórnvöld segja að Haukur sé ekki í haldi þeirra. Gott kvöld. Íslensk stjórnvöld fá aðstoð Þjóðverja til að grennslast fyrir afdrif Hauks Hilmarssonar sem talið að hafi fallið í Sýrlandi í febrúar. Málið var tekið upp á fundi Katrínar Jakobsdóttur forsætisráðherra með Angelu Merkel kanslara Þýskalands í dag. Tyrknesk stjórnvöld segja að Haukur sé ekki í haldi þeirra. Tilgangur ferðar Katrínar til Þýskalands að taka þátt í hátíðahöldum íslenska sendiráðsins þar vegna fullveldis hátíðarinnar, en fyrst var ferðinni heitið í kanslarahöllina í Berlín þar sem Angela Merkel, nýkjörinn kanslari í Þýskalands í fjórða skiptið, tók á móti Katrínu. Þær Katrín og Merkel áttu síðan klukkutíma langan fund þar sem meðal annars var farið yfir málefni flóttamanna og þróunarsamvinnu. Þær ræddu einnig mál Hauks Hilmarssonar sem talið að hafi fallið í átökum í Sýrlandi í febrúar. Ég bara í ljósi þess að við vorum að ræða stöðun í Tyrklandi, þá notaði ég tækifærið og óskaði þess að embættismenn okkar gætu leitað til kollega sinni í Þýskalandi aðstoð í því máli. Ég ljósi þess að við höfum ekki mikla reynslu af þessum málum, þannig að ég óskaði liðsinnis þegar við það. Og því var mjög vel tekið. Samkvæmt upplýsingum frá forsætisráðuneytinu var fyrirspurn Katrínar til Merkel borin upp í samráði við utanríkisráðuneytið sem hefur farið með mál Hauks Hilmarssonar. Guðlaugur Þór Þórðarson utanríkisráðherra ræddi í dag við varnarmálaráðherra Tyrklands sem tjáði Guðlaugi að Haukur væri ekki í haldi Tyrkja en sagði að tyrkneski herinn myndi liðsinna íslenskum stjórnvöldum í leitinni að Hauki.